Odokké supak ngolu Rani ké gípong kapé, Rani mé gísupong kapé. Bisin dia Rani mé. Katíla dutoka. Sé Rani buluk okum. Rani Kaman ké okum. Buluk kedia sarampak buluk. Doka ko gílangka okum. Appíng bírang kajigílabo, kuli komano pílégangé. Appíng ké sé appíng kangkin dukang ngoluk Rani omau, Rani Kaman. Ngolu Silapathar agi Dhemaji ami. Ngolu Dhemaji Bormukoli kuli dolu dopé ngolu gído. Rani, lukuto. Kumríksudung, ngolu Dhemaji dopé gído, appíng ríksulapé. Bye bye. Kumpasudung, ngo Dipen Kaman Punsana YouTube channel lokké. Silo ngo gídung Raonamuk. Aro supak ngo gídung sé Raonamuk Mosuwa dolung émnam dé. Ngo sopé gínam বিশেষ এটা উদ্দেশ্য আছে। Silapathar, Dhemaji do Sodou Osom Kuli Koman Opín Kébang ko babo émna idung, Kuli Koman Opín do, Biswanath district sokké ngolu gumrag dol ko gíbopé émna ngolu Kuli Koman ko kona ngolu tolo songkapé gípé émna ngolu ready dung, ngolu practice kapé gídung, silo ngolu gumrag songkai kapé, silo léngkanyé nolum. Dhemaji জিলাৰ অন্তৰ্গত বৰমুকলি কুলি গাঁও émnam jega dopé ngolu gítíla gído. Ríksulapé appíngém katíla dutoka, ngolu apéné honibar longo do ngolu gísayé, ríksulapé. Appíng kangkin dupé sé, ngoluk baboi, Michael Kuli. Bíkkésin YouTube channel ko lendung émdak mélo dasin. Kabilangka. Dodga donan boyong ala bí dodga content ém ladung. Orang pe. Soto kom nam lu. Sésin Kuli tato, no amin nok konta lu. Prolap Kuli. Prolap Kuli, sé bungok ké tato bidak. Borong abang. Odokké sé, appíngé kangkin dupé, ngolukké mabum sunam omau, Rani Kaman. Hai, nang ko bangkin. Hai. Odokké sé, ngoluk baboi. Ngoluk bottang kai. Amin nang pinang. Baboi. Baboi. Aro ríksulapé ngolu appíng gído. Supak nolum sona majak léngkanyé. Hey! Kato. No, amin nang. Kuli. Betul lu ta? Kuli. Ini ngong na dia deh. Aidung ai. No meeting kene kemana? Oh, gelap deh. Ami ké lusutok, ngolu sé supak gumrag dol, sé ngoluké appíng ready ladung. Nok amin dém? Susna Kamal. Sussa, Sussa. Swarnali Kamal. Janmoni Mitali Kamal. Ngo Michael Kuli. Appíng kangkíné dupa. Ngo Bipul Kuli. Hai Kuli. Ngo odokké Dipen Kaman dé, Bipul Kuli. Hai Kaman. Sé kabeknam appíng sé Kuli Kaman o. Appíng ready ladung. Odokké kapé masudan? Gílura né gíluma né? Odokké Silapathar réngamém lupasudung ngolu gído. Ngo sé Punsana Apung YouTube channel sokké, Kuli Kaman gumrag dol ko ngolu Biswanath district sokké Dhemaji tokké ngolu gítíla gído, ríksulapé, ngom ríksum mérangmílo, ngolum ríksum mérangmílo, Kuli Kaman, Bormukoli, Kuli Gaon émnam dolu ropé gígela, ngolum ríksula katíla dutoka, sa réngama. Odokké supak ngolu gíkubom nirubong. Bye bye.